Da, audiobookovi su za mene, ne znam, velika strast i slušam stalno, ako mogu. Roman Dore Šustić, Psi, dosta mi je bila emotivna, dosta je bila na momente jako teška. Drago mi je da sam knjigu pročitala i za mene je bilo zapravo super iskustvo zbog stvari koje sam naravno ja prošla u svom životu, ali naravno ima ona i ups and downs i sve, tako da preporučam knjigu, a inače i sama sam veliki audiobook fan, tako da ja po cijeli dan, evo, iskreno slušam audiobookove kad ne radim, doma dok čistim, spremam, kuham, jednostavno to je navika koja mi je postala nekako, ne, to je navika. Tako je dobro išlo. I evo, preporučam zaista svima da slušaju, jer isto se događa nešto s mozgom gdje zapravo koncentracija se povećava, evo, barem sam ja to primijetila kod sebe, jer radim nešto paralelno, a i slušam, znači pažnja je na tome. Ne znam, meni je to super. Preporučam svima. I zvuk.